Ang je hamjwk thangmani 3-4 mas kakha, 3-4 mas kamani a je parani borok rok sao bole bwrwi najak se hinwi. Agi bo? Nwng bai le tin jona se kakha baswi, nwng bai le tin jona se kakha bo hinwi sao khe ang hotat se wanai thangkha. Je bo puila bwrwi namani abo bo nana hinwi namani ya, wngkho tongwi manjagwi namani si hinwi sao. Ang pura sojjo soiliya, ang obo hai wainwi waitham try khaikha. Tongna rwngya, chana rwngya, sob somoi no nwngo, chao, buo, togo. Sabo tongmanai bo bai. Nwng amcha hai tai nwngya, chaya, buya, tokya hinwi risk gosi khe ang thanai hinwi samani phaiya, phairakya. Bo age bo chwrai bohogo tongphuru bo ano buo kintu. Hwnkhe tabuk second ni phuru bo obo haino. Hwnkhe bel bai buo. Hwnkhe nwng phungchano bujagwi nala nwng bel rok bai. A chwrai hwnkhe bo to sao je nwng chwrai rok khibi rwkha. Hwnkhe abo khe khibi rwkha na khibi ya kho? Khibi rwkha. Buino bo sana muchungo je ani je sak chalai tongnai rokno je face to face kaham khe nukya siya bade abo hai khe ang hai khe ta koro thung ta dukhu man thung. Phatsa nai thangmani abo ang ani onek no chaliya je naithok bai simi abo wngya. Puilano kaisa kok sanai, chwla bai bwrwi hamsilai kha baksa wngwi nukhung khalaima jora khoroknwi bujima kwrwi hinkhe abotwi nukhung datino baiwi kwmai thango. A bagwi sana muchungo jani ja family nukhungno naithok kaham khe twlangna muchung khe khoroknwi kha baksa wngkhe kok khwnalai tongna nango. Abo wngkha relationship ni most important. Chwng tangwi o kok sawi tongkha hinmale o video no full kaham khe naidi, joto kokno buji mankhe tei keboni relationship o breakup eba kaklai glak hinwi chwng khao chongo. Lai thangjak salo chwngno khoroksa chwla Deepak Tripura dukhu nangjagwi bini khani kok sai khwna rwkha. Bo Bulika Debbarma mungwi khoroksa bwrwi bai hamjagwi nukhung khai tongphuru borokni chwrai khoroksa wngwi thwi thangkha. Aboni ulo bwrwi Bulika Debbarma tei waisa pregnant wngphuru tabuk hinkhe bwrwi bithi hamya chawi bohokni a 2 mas chwrai eba 2 mas tongmani bwsano khibiwi rikha. Sudu amswk simiya bwrwi Bulika Debbarma tabuk hinkhe puilani bwsai Deepak Tripurano yakarwi kubuni chwla kwtal bai nukhung khana nai tongkha. A bagwi ang le ani bihik Bulika Debbarmano pogwi manya. Bulikano teisa kiphilwi mana muchungo. Chwla Deepak Tripura abo haikhe bihik Bulika bai yakarwi kwlangjakmani bini khani kok chwngno sai khwna rwkha. Phiyaba tabuk main kok le abo se bwrwi Bulika Debbarma o chwla Deepak Tripura bai hamjagwi nukhung khai bwsa manma ulo bwrwi tangwi i chwla Deepak Tripurano tabuk sak nangya yakarwi khibi kwlangna nangkhwna. Bwrwini bwkha bisingo mungsa mungsa le kok tongnai thik ya diba? Aboni bagwi chwng direct a bwrwi Bulika Debbarma bai call khe kok saphuru bwrwi chwngno sawi khwna rwkha, bini hamjakma chwla Deepak Tripura ekdom chalak phaltu hwnwi. Bahai khe hinba chwla agini simi kwbangma bwrwi bai nukhung khawi tongwi se yakarjak. Aboni ulo sakno sikla gosiwi ang bai hamjagwi nukhung khawi tongkha. Ang bai tongma jora bo kubuni bwrwi bai kok se hamjak tongo. Tei salbrumno chuak nwngwi ano yakti se buo. Amo hai hinkhai abotwi chwla bai bahai khe thwiyasak ang le nukhung khawi tongmanai ba. Sudu amswk simiya bini tongmung hamyarokno nugwi kaham kok sai phwrwngjak khe ulta ang mungsa hamya chaya swnamwi yakti se bujago. Salse salnwiya salbrum amswk birman kostono soimaya wngma dartwino ang nijino o chwla Deepak Tripurano tabuk yakarwi ani kami thangwi paikha. Tei ang tabuk o chwla bai nukhung se khaliya hinkhe ba bini bwsano narwgwi tamo khainai? Ang saichung bwsano nai charwi twlangna khe belaino kosto wngnai. Ul jorani kokno uansugwi se ani bohogo 2 masni chwrai bwsa tongmani ang khibina nangsio. Bwrwi Bulika Debbarma abo haikhe bini khani kok sawi khwna rwkha. Abono karwi bwrwi bini life ni teibo kwbangma dukhu nangjaknai huijak kok plus life ni kotor mistake khaimani rok kaham khe sawi khwna rwkha. Amo chwng tabuk amswk saliya tangwi hinkhe norok direct bwrwi Bulika Debbarma khuktwino kaham khe khwnawi sai mansidi. Joto kok khwnama ulo paithago nwng tamo sana muchung comment khe sana ta pokdi. Phiyaba chwngle video ni paithago kaisa kokno sanai, relationship jaga bujilaima kwrwi, kok khwnalaima kwrwi hinkhe jesani relationship phano baiwi kwmai mano. A bagwi relationship o tongna khe khoroknwi kha baksa bujilai kok khwnai tongna nango, abo se main kok, main important. Tei o video nini hamjak borokno share khardi, ulo khe buini nuktwi buini khwnama kahai dia. Saboni kwpalo kwlaino kebo siya. So chini dara baidol tei mwnaisong norok hinkhe tabuk Bulika Debbarma khuktwino kaham khe khwnawi naidi. Bo tangwi bini bwsaino chajakya wngwi yakarwi khibina nangkha tei bini bohokni 2 masni cherai bo tangwi khibina nangkha. Joto bini khuktwino kaham khe khwnawi naidi. Je boto saka, norokni puila hamjak phuru o nokni cherai khoroksa thwi thangkha, pore nwng tei waisa pregnant wng phuru khe nogo thangma pore bo bai tei phailiya. Nwng nogo bo phailiya, aphuru bini buma bupha nono nahna thangmani nwng tei phailiya hinwi bono sairok anda buma buphano. Emne khe norok tangwi kaklaimani abo hwnkhe. Abo hwnkhe ang puila no sai khwnanai do. Chwng puila hwnkhe chwng Facebook twi malaio. Hwnkhe Facebook twi malaiwi chwng bisi to kok sajakya, wngko ek bosor hai sinilaijak, sinilai phano kok saya ta ang. Hwnkhe hai phano bo follow khaio, ano call rok khaio, hwnkhe hai phano kok rok sai tongkha, kaham khe no kok rok sai tongkha, hwnkhe aboni pore thanglaikha, nalaikha chwng. Hwnkhe kuno to kaijakya, bongni Tripura niyom kisa kaikha, hwnkhe tarpore chini yangni babu song thangwi, bong yang bini ma babu sono thangwi kainani akunani salainani thangmani, bini babu sao, direct sao, kaiya hinwi sao. Ale kaimiya norok, norok kaimankhe ba kaidi, norok kaimaya khe kaimiya, ale maya hinwi sao. Chini bagale chwng khaipaikha hinwi sao. Hwnkhe aboni pore wngkha do tongkha. Agi bini tamung phai abo ang bo siya. Hwnkhe tongkha, hwnkhe tongwi, ek bosor hai, der bosor hai wngkha, hwnkhe chwrai kaisa wngkha, chwrai kaisa wngwi bo 2 mas jora twi tongkha, hwnkhe no bo thwi thangkha. Hwnkhe ang kutung kutung ang je hamjwk thangmani 3-4 mas kakha, 3-4 mas kamani a je parani borok rok sao bole bwrwi najak se hinwi. Agi bo? Nwng bai le tin jona se kakha baswi, nwng bai le tin jona se kakha bo hinwi sao khe ang hotat se wanai thangkha. Ang sikla borok naya nai thangma se abo hai, hwnkhe ang wanai thangkha. Abo no ta. Hwnkhe ang swngkha bono, hwnkhe bini babu nokhla tongo. Hwnkhe swngkha, "Nwng bo bwrwi najak se hwnbla sa?" Hinwi samani siring khe tongo. Hwnkhe ang kapkha, "Nwng bahai khe ano tigi thokai na?" hinwi. Hwnkhe bo pura khulugwi ma saka, aphuru khe ang bono swmai rok tang rikha hwnkhe saka. Hwnkhe puila najak pho Riyang bwrwi, Gondasorani, hwnkhe second ni nakha no Bilonia ni phatongjak. Hwnkha hwnkhe do. Abono ang map khaikha, yang nogo saholi ang. Ang se khogwi thangmani, ang se hamjagwi thangmani. Hwnkhe yang sao khe ano hinjago nai hinwi ang saliya. Yang nogo bo. Hwnkhe abo hai khe tongkha, tongkha balugwi chwrai rok wngkha. Hwnkhe chwrai thwikha. Aboni pore a parani borok rok sao. Din balo ruruk sao ta kok. Wngko je bo puila bwrwi namani abo bo nana hinwi namani ya, wngko tongwi manjagwi namani si hinwi sao. Hwnkhe mane khe bagi tongmung hamya amo hai tongkha hwnma kok ta? Abo hai kok rok khwnaui tamo hai hwnkhe do, abo bai accept khaikha ang. Hwnkhe tongkha, kaham khe no tongkha. Hwnkhe je ang je puila ni pregnant phuru ang 4 month wngkha aphuru bo parcel rio do. Hwnkhe bo parcel rio, hwnkhe ano khokhogwi kok sao bui bai, a je parcel rimani je aroni contact number rok nawi. Hwnkhe ang salsa khe thui tongkha nogo, hwnkhe bo ganti nogo hunu hunu kok sai tongo. Hwnkhe ang bo buma phasong bo thubaijak, nok alada alada hwnkhe thubaijak, hwnkhe bachaui ang bo nok ganti gana o khe khwnai tongphaikha. Abo sa hai hinwi sao. A bwrwino kutugwi tongo, sinal hai erai hinwi. Nwng bo, nwng buino phano swngnai di, chini courier kam khainai rokno phano swngnai di, Dipok bo bahai, Dipok kunu dino abo hai borok wngya, hinwi hino do. A bwrwino kutugwi tongo. Hwnkhe ang bo, "Hoi, nwng sabai kok sa," hinwi hinmani le, waisano siring khe mute di rikha ayang mobile o. Hwnkhe a pore mobile sekha ang, sekma se riya, sabo hinwi hinma se saya, number riya, mobile phunukya. Abo hai rok bo wngjak, hwnkhe abo hai rok wngwi aboni pore bo bujukjak ang bono. Naidi nwng puila o se nwng dui jona bwrwi najak phu. Nang bai khe maktham se nakha. Nwng abo yang nogo khwnakha hwnkhe tamo hwnai ama song ano hwnwi. Hwnkhe ang abono bo saui bujukha hwnkhe taino dino hwnkhe bono mai cha phuru ang chuak bo nungo, daily no nungo chuak. Wngkha hwnkhe sarigo kwrwi kebo bini ma song, bini babu song, buini o sori puja rinani hinwi aro nimontron jaga thangjak. Hwnkhe ang saka bono mai chatwi chatwi bujokha. Nwng abo hai ta wngdi je wngmani wngkha, ang bai tongdi ba nwng kaham kaiwi chwrai bo tongo chini. Abo mane 4 month wngkha ta aphuru. Hwnkhe chwrai bo tongo. No abo hai Mo je chwrai tongmani khe mane puilani da na? Puilani, puilani, puilani. Aphuru puilani bwsa tongkho na? Mane pregnant ta ang aphuru 4 mas ta. Hwnkhe ang saka, "Nwng abo hai wngwi mwchangya, nwng swkango bo abo hai wngjak. Nwng je wngmani wngkha, nwng ang bai tongdi ba nwng kaham kaiwi," hinwi hinma se risi twio, hai wngo, erai wngo hwnwi mairang khitarwi rw. Hwnkhe 10 minute bising a mairang hanta rok pharbaiwi bono mai mui khurui riya hwnkhe nwng bujaknai. Hwnkhe ang kapte kapte no mai rok teisa khurui rikha bono. Khurui ang soijo soi manliya yang abo hai nijini bwsai tei oino borok bai kok sao hwnkhe nwng tamo hai wngya diba? Wngkha hwnkhe ang bo choliwi buma song bo kwrwi mai mui khurui kwlangwi bono dogo soi kwlangwi chair nawi nok bising tala rwwi phasi chai tongkha ang bo. Phasi chai tongkha. Olo khe bano ringwi phaio siring siring hwnwi. Olo khe ringwi, olo khe ang yang laina se palang tongkha. Olo khe kirijak lai kha borok. Buma song bo phaidrop nogo. Olo khe doga lathi rwui doga swkak laiwi borok ano romwi, ani dwkhwirok khengwi, hwnkhe buma kirijagwi ani yakungrok pura teleka teleka wng bai kha. Ani yakungno chini bwkrajwk rok bini kwpalo hutro kabo, hutro kabo. A bo khe bo mwlang chai tongo. Ang pura soijo soiliya, ang obo hai wainwi waitham try khaikha. Tongna rwngya, chana rwngya, sob somoi no nwngo, chao, buo, togo. Sabo tongmanai bo bai. Abono mane salbrum nwng ama khe sajok jatong hwnkhe ta nini jaga jesa borok phano abo tongmai nung thanai. Tongmaiya no. Hwnkhe do ang hinkha, ang se chaya na. Do swkango je phainai rok, abo bo do chaya. Borok to kaham no sao, bini ma babu song bo a je phainai rok se chaya hwnwi sao. Hwnkhe paran borok khe nukya diba? Paran borok khe ano sa sao. Hwnkhe para o bo ma beraiya. Bui uskani sugo, hai wngo, hai irai sao hwnwi sino. Hwnkhe borok to nok kaisa to kaham no salaio thik no, hwnkhe je bui agi nuknai sinai rok borok to saya diba ano. Abo hai. Hwnkhe phaikha thik no ang bongni Tripura niyomo hwnkhe chwla bai bwrwi nalaimani, jodi no nogo 6 mas jora twi nogo phai tongkha, kuno lenden kwrwi phaina phaiya thangna phaiya, abo hai 6 mas jora twi kakha hwnkhe bong niyomo kwswk kaklaikha. Ang nogo phaimani mo mas bai khe 9 month kai tongkha. O swkang se phaio bupha song. Bupha phaio, bini kaka phaio, bini nana phaio. Hwnkhe bupha se risk gosio. Hwnkhe ang le bupha bai tangwi chaya bwle, bo phaiwi mwkhang nukjak phainai le tam nukjak ba, nukjak phai ang swkang sajak, yang phai 5 mas kakha. Map san phaidi, babu sono map san phaidi, ako di. Nwng risk, nwng amcha hai tai nwng ya chaya buya tokya hwnwi risk gosi khe ang thanai hwnwi samani phaiya phairakya. Hwnkhe je aje bo horo walaio, kisa walaio hwnwi sama ba ang sanai. Hwnkha khe a dino khe tamo wngkha, a horo hwnkha khe current bo kwrwi. Hwnkhe bo borok mangnwi twi phaio. Roibani horo borok mangnwi twi phaio chuwak nwngnani hwnwi. Hwnkhe chuwak nwnglaikha. Nwnglaimani pore chini bwkra rok khe nogo kwrwi Udaipur o training thangjak. Hwnkha khe chini bwkrajwk tongo, ang tongo, bo tongo. Hwnkhe a dino bo chuwak nwnglaikha, nwnglai paimani ulo khe yang darano MB sahoro. Hwnkhe darano oro Google Pay o rang kwrwikha. Hwnkhe rang dai rohormaliya. Ulo khe hino ano, "Nwta swkang le rang dai rohornai hino, ta khe rang se kwrwikha phu." Puila khe yang dara bo gosijak phu, kamo ta bo kamo hino ta, mane MB yang san homani, hwnkhe dara bo dai naiya khukya oi dai rohornai hinwi sai rijakha. Hwnkhe ulo khe naimani kwrwi, hwnkhe dai maliya. Abono twi kutugwi tongo ano. Hwnkha khe buma bo hi hinchogo, buko nuai rang dai rohornai hwnmani rohorya hai irai hinwi a buma bo hi hinchogwi tongo. Hwnkha khe ang to phano siring khe tongkha. Borok se tam tam buphuru buphuru call khai, buphuru buphuru salai ang abo siya. Hwnkha khe ulo khe buma kutugwi tongo bono. Sob somoi no chuwak nwngo, kam khaikha hwnkhe rang khatiya hai irai wngya hwnwi kutugwi tongo. A je borok mangnwi tongo parani, bong bwskango kutugwi tongo. Nwng kisa thwikha hwnkha khe nini bohogo mui mai manthung hwnwi swswrai tongo buma. Hwnkha khe ang hinjak si norok wngtwi ta hindi, bui bo tongo, ulo khai borok thangbai khe chwng no kaisa walaina nangnai hinwi borokno bo mwthakjak. Hwnkhe borok bo mwthakjakya. Hwnkhe ano bo chinong borok jono ano rihinwi, chwng thuma nogo rihinwi sao, o je o borok rokno nogo rohosidi hinwi. Hwnkhe nwng si borok tubuo, nwng sai bujogwi rohordi ba, nangkhe chwng thuma nogo nwnglaidi hinwi hinkha ang. Abo se ang abo hai sama se ano juta khulugwi buo. O nwng a borok rokno hamjago, ambai rohorna selao hinwi. Abo kunu kok wngkha hai da. Mane khe bono borok twi phaikha, bono ulta teisa risi twi khe amtwi kha. Bo borok tumani no sai bujogwi hodi hini hino. Ama khe pete pete ano kutugwi tongkha, borokno sai bujogwi hodi hini hino. Hwnkhe ang hinkha ta, nwng se borok tubu, hwnkhe nwng sai rohodi ba, ang sabo sai rohokhe borok le ano chaya hwnnai, nangkhe nwng chini thuma nogo phano nwng phaidi hini sama se, ano juta khulugwi buo, no a borok nwng chwja chajak khe da hamjak, no a borok rohorna selejago hwnwi. Abo kunu kok wngkha ja. Olo khe ang bo jolimani bai abo chwrai thwibai wngko tabuk ni o je bo khibi hwnwi samani yabo wngjak bohogo. Abo wngkhe o je nokni puilani bwsa thwima ulo amtwi no na? Thwimani ulo, o je walaimani a je horni kotna. Wngkha hwnkhe ulo khe ang a borok rokno saka, norok kisa thangjaja sidi, ale yang bujagwi tongkha hwnkhe borok bo burum baram bachaui thangkha. Ulo khe buma teibo kutugwi tongo. Nwngno borok tuo, nwngno rwkhlai rohoro, tongna rwngya, chana rwngya hwnwi kutugwi tongjago kha bwsalano. Ulo khe nwng tamswk pete pete wng hwnwi bel twi phaikha bumano buna hwnwi. Hwnkhe bel bai bulai khe abo kunu kaham tonglainai hai da. Hwnkhe ang mana khaikha, ta budi, ta budi, ta budi, borok chuak kephek jespan sai tongthung. Abo bo kephek borok, borok kephek bai kephek mangsi. Hwnkhe ang hwnkha, ta budi, ta budi, pap rok, pap rok nangano buma phano yak ta tisadi hinwi. Ma, bono mana khaima se mana khaijakya. Ulo khe ang kati tongkha, hwnkhe buma kunu mote nok bising thangwi dogo soi tongwi kha bong thuma nogo. Hwnkhe bumano ma buyani ano bel bai bu phung tam. Bel bai bu. Aini thamchi nono rikha amtwi ta? Bo age bo chwrai bohogo tongphuru bo ano bu kintu. Hwnkhe tabuk second ni phuru bo obo haino. Hwnkhe bel bai bu. Hwnkhe nwng phungchano bujagwi nala nwng bel rok bai. Hwnkhe ulo khe bumano ma buya hwnwi, ulo khe ruwa tlang thangkha, doga tanchi kha. Bumano tanwi butharnani, tini hor bising tanwi butharnani hinwi. A je gana gini borok rok bo haino to simi thonlai nailai tongo. Kebo mana khai paiya. Hwnkhe ulo khe a je chini bwkrajwk rok, chini bwkrajwk rok call khai sahor tongo. Ale dogo soi se ma tongo, mai mui bo ma chaya hai hinwi sahorwi tongo. A doga bo tanchigwi tongo, yang bwsala hwnkhe bo mana khai khe bo ano si haru. Hwnkhe tang khaina cha nwng. Chuak kephek rok bai. Ni abo hai. Buma buphano yak tisai buo. Hwnkhe khe amo hai khe a dino walai laikha, hwnkhe abono ulo tamo laikha? A dino walai laikha, abo hai khe ye. Olo khe ang bo joli kha. Olo khe joliwi kutu kha, thwilai di, buma bwsa jesa phano wng tong di, kebo mana khai bai bo kwrwi, ang bo mana khai manya, nong jesa phano wng tong bai di hinwi ang bo hinkha. Olo khe ang bono sopre nahakha. Olo khe teibo chuak sanu, chuak riphai di hinwi. Hwnkhe ang hwnkha belai phekha ta nwng sidi hinwi. Hwnkhe bo hino, teibo riphai di, riphaiya khe nwng bujaknai hinwi. Hwnkhe ang bo chini bwkrajwk rokno doga khuluk rwui chuak teisa naharwi ri rwphaikha bono, hwnkhe mai rok khurui rwphaikha. Hwnkhe ang bo mai chaui roko kha. Hwnkhe ang bo hinkha ta, no tamjat borok aswk thamchi kutung, nong borok le borok kwthangno tanwi bwthar khibi mano hwnwi ang hinkha joliui. Nong Tripura jat rok ontwi no borok tanwi bwthar mano hwnwi ang hinkha joliui. Olo khe ang thuka. Bo PUBG game thwngwi tongo horo bisna o achugwi. Hwnkhe ang khe thuka. Abo se a je hinjakmani abo thamchi kaui ano bisma o lathi rwui sosao. Tamo hin chini Tripura jat rok da hai khe bwthar hai irai hwnwi abo hai khe ano kutugo buo. Hwnkhe ba ang bo joli kha, phungsa ya phungnwi ya nwng bujakmani joli kha. Nogo call khai sao kha, ano phaina phai si ding ya khe ang oron thwinai kha hwnwi. Horni 11ta kakha. Hwnkhe obo haiya, a je salsa simi ya, onek bar yang babu song gari reserve ponto thangwi naharkha. 5000, 6000 khai gari reserve ponto thangwi naharkha. Tobo ang bwkha tigiya, tha thango. Mane hamjak tongwi ma thang ta na? Hwnkhe khe khe, nwng yangni nogo nini parents no call khe sao gari reserve khe naphai di, borok khe borok thangkha. Aphuru khe reserve thangmaliya. Abo tan tino swng khna ble. Aphuru khe reserve thangmaliya, aphuru khe dara kam khaimani rang 1500 tongo, abo bai ri rohorkha, hwnkhe borok train kai thangwi ayang gari kai thangwi naharkha ano. Hwnkhe bongno saika bwkha ta yang delivery khailiya, ayang delivery khai sinai hinwi twi phaikha ta yang babu songbo. Do hwnkhe amo hai khe nwng bo thangkha nini parents bai hwnkhe yango to nini bwsai torkha hai de ba? Hwnkhe aboni ulo khe nini bwsai nono kuno call phano khaiya, message khaiya ba, Bini bwsano mane nwng to aphuru pregnant khe ba? Call khaio. Nono thang malai ya da amtwi rok? Ihi, aswk wngkha ang je 9 mas wngkha nogo phaimani, kuno dino phaiya, ang hinkha phaidi. Je wngmani wngkha ang nono maap khainai. Nwng yang phaiwi maap simi sanphaidi, yang maap sanwi akoi babu song gosi kha hwnkhe thanglainai. Phaidi, mani phaiya, yang dara song kutuk hojak, ama song kutuk hojak. Ani bwsano bel bai bumani bel bai no bunai hwnwi domok rok hojak, kutuk hojak, abono kiri phaiya. Abo hai call bai le sao, mobile bai le sao, tai nwngya, tai chaya, tai jiboni chuak no yak riya. Mwtai o je mwtai kotor phan swmai tangnai non tai buya tokya hwnwi hino. Phaidi, khogwi phaidi hinwi hino. Hwnkhe ang sikok diba khogwi thangnani. Aboni ta. Hwnkhe phaina phaidi hinwi sama bo phaiya. Hwnkhe o swkang hwnkhe bupha song phaio, bupha, bwswi, hwnkhe kaka masa phaijak. Borok bo kuno jawab rimaya. Hwnkhe je chwlani buma bupha song thang borok, borok tamo saka man nono ta? Bupha sao, ang nangkhe ang phano bujaknai, ang phano bujagwi, ang phano yachagwi tongnai. Tobo norok hindi hini tei waisa nai hino. Are ang to norok bai tangwi chaya bwle, norok risk gosima bai wngya bwle. Je main bortoman borok se phaiyawi ang tamo khe thana sa. Ya kok sakhe ta ang bo. Abo to haino mane bihik bwsaini kwcharo to bihik thangkhai bwsai thangna hano nango hai diba? Abono hwnkhe bwkrajwk bwkra kaham, kong kogo bwkrajwk bwkra kaham, borok koi din nainai sano. Swkango bo haino pu, bu togo tongmaya pu masa phano. O swkangni bwrwi. Aje second ni bwrwi bo bo haino chwrai wngjak pho, hwnkhe buma bosong phai naharwi, ayango wngko je ayang parani wngko sauta, asa sauta. Bumung le tisajak pho, hwnkhe walaiwi nogo twlang thangwi khibi rikha hinwi sao. Abo jotono accept khaikha ang, jotono accept khai tobo tongkha ang bo bai bono hamjagwi, ang bo hamjagwi si thangmani, bono hamjagwi si thangmani, ang to siya bele bini abo hai rok hwnwi. Abo ta. Hwnkhe abono se hothat khe bo antiki sarugwi rimano hwnkhe ba. Hwnkhe tabuk tei kisa kok hwnkhe, a chwrai hwnkhe bo to sao je nwng chwrai rok khibi rikha. Hwnkhe abo khe khibi rikha, na khibiya kho? Khibi rikha. Mane khe nwng tei bo bai tongliya hinwi de? Tai tongliya. Ang bono kuno map si rimaliya bono. O, mane khe bo bai tongliya je bini bwsano bo narwkliya? Narwkliya. Amo hwnkha khe koi mas rokni wngkha na hwnkhe abo khe je nwng? Abo 2 mas wngkha. 2 mas ni pore kha chwrai no khe khibi rwkha ta na? Hwnkhe nwng nini bwsai no khe aphuru da saho na tabuk da saho je? Ang ani bwsai no bo sahojak, ang bwsai, ang ani je chwrai khibi sinai, a chwrai khibi sinai, ang nwng bai to tongliya hwnwi ang sahojak bono. Bo mobile bai simi mana khaio, direct phaiya. Hwnkha khe bo tei khe sama khe je nwng chwrai khibiwi tabuk khe alka chwla bai nukhung khana thang tongo hinwi. Kendo ba mane kubui kok ta do. Jesa chwla jesa bwrwi phano kaisa bai songsar khai maya hwnkhe to kaklai pakhe hwnkhe to tei kaisa future kaham bobisot ni bagwi to alka nukhung ma kha abo to. Hai de ba? Abo ang bo ma khani ma khani bo main kok hai. Abo ang nwng khe ma khana rwnai tong abo hai khe. Ehe, abo kuno ang soitino sanai dara. Hwnkhe o swkango borok phaiphuru ang sai rohorjak. Hwnkhe babu songbo sai rohorjak. O je yang bong jati gosti tongo. Hwnkhe bongno sai rohorjak. Borok no sai, borok phainani, phainani hinwi sai tong, aswk balogwi tongkha. Chwngle mo oko mag maso se kainani chwrai khonai nai paijak hinwi babu sai rijak. Chalak ta. Hwnkha hwnkhe ang bo sai rohorjak, hwnkhe a nana swngo ano, kubui da, hwnkhe i kubui no, hwnkhe boroni nong borok da hinwi swngo, hwnkhe i chini borok no saka ang bo. E boroni hwnkhe Jirania ni sai rohorkha ang bo. Mane bo ano tai bejal ta khaitwng hinwi obo hai khe sai rohorma se ang. Oh, oh, hwnkhe bo khe abono no tamo bisas khaiye. Abono bisas khaiye sai tongkha ta bo. Mane bui bai ta thangdi. Mane nwng bai to direct bo bwskang thang malaiya, hai de ba? Malaiya. Hwnkhe nwng bo sai mano bo nono phone twi simi sa harwi tongo. Bwskang to phai rwkya, hwnkhe tabuk bo koi jang chini ang bwkha twini bo sa kha ta. Mane tei se kiphilwi phaidi. Tei bui bai ta thangdi. Amo hai tongkha ta bo tabuk. Hwnkhe kinto je bini tomung kwcharo norok je problem wngmani je bini channel to bo kholobwi tonikha. Amtwi de ba? Ang sahok glak khamu, tamni khe comment rogo nai hamya hamya nukha, hwnkhe tai je chini dolok bo sao. Nwng kuno nini chaya kwrwi twi nwng abo hai khe hamya hwnjak viral wngkha mane no wngdi hinwi saoka, hwnkhe ang khe nano hinwi tongmani, hwnkhe haphano borok sao sadi sadi hinwi, hwnkhe ang ma saoka. Abo to nwng tamo sanai, jehetu norok kaklai sugwi paikha hwnkhe to, norok kwnwi ni kwchar sabo ken khe kok se wng thangmo hai de ba? Nokni para ni hindi tei a chwla ni para hindi joto borok to sai manya le norok kwnwi bising ni kok tamo wng tongkha. Hwnkhe abo nwng tini jodi nini bwsai bai kaklai phano tei khoroksa nini para ni gana ni nukjakno, o hwnkhe bui hinjaknai. Bo ba agi masa bai hamjagwi thangjak te, tabuk tei najak kha, hai de ba? Hwnkhe chwng bo je nini chwla chwngno contact khaiya hwnkhe no, chini team ni borok nono contact khaikha do, hwnkhe aro call manliya, hwnkhe chwng no uansukha do je bo aro to kunu hamya to kwrwi. Hwnkhe je bini bwsai kok kwchar wngkhe bo khwnaga tung, amo oro bo jodi thana khe bo thang tung, borok bihik bwsai phano bisingtwi sai pailai thung. Amswk saino chwng mane nini photo no kunu hamya twi thangliya, nono mungsa hamya chwng abo sana thangliya ta jaga o. Karon nwng bai kunu kok ma sayawi chwng video khai hamya kok sabo. Chwng bo amo hai khe kwbangma khaiwi problem khlaijak do. Chwng nini simi karon chwng onek mistake khai bwla. Chwng bo mistake no repeat khaina muchungya ta, abo hai se. Hwnkhe tabuk je mwnai khe nwng hwnkhe je nini chwla bai tei kunu man bwskang rok phano bo jodi ta bwskang nwng bai phai mala khe hwnkhe face to face nwng thana do gosi na gosi. Ang bono kuno dino maaf khai maliya. Ang bono onek naikha, onek naikha, pura final. Ang bono tei kuno naimiya. Bo ang bai se puila ni mai khalai bai se bo thik khe tongmaya bo, tei ke bai tongmaya bo. Abo right se, abo thik kok se abo. Bono khe ekdom mane puilani bo bai je tongwi cherai khoroksa to thwi thangkha hamya wngwi. Second hwnkhe wng phano mane nwng bo bai chal suk sinai hinwi no o cheraino khibiwi ta bono bahaino kagwi no rikha ta. Hwnkhe chwng to saimaya bini agi obo hai, aboni bagwino bini babu bo kainani saya ta. Hwnkhe bo kaya phano tei kaisa kok bo yango cycle san horo sika. Bike san horo. Hwnkhe bo puila 50,000 sao. Hwnkhe 50 kunu manwi khwnwi ta rohordi, ano rang simi ridi, ang parcel khainani kosto wngo, buini bike bai thanani himnani kosto wngo, ang personal nanani abo sao. Hwnkhe ang bo yang sao ka hai hai sano hwnwi. Hwnkhe rang 50,000 nwng din mojdur khaichanai borok kunu din 50,000 phatsa kari rimaya. Abono ta. Hwnkha hwnkhe yang babu song musuk rok phalka, ago kha je nogo je phaljaknai tongmani phalka, phalwi 20,000 kakha do, 20,000 kakha hwnkhe 50,000 kaya kho. Hwnkhe lerjagwi tongkha a borok khe. Hwnkhe salsa khe nokhlao buma bai khe chuak nwnglaiwi, hwnkhe nwphano call khai sahordi hinwi sao. Hwnkhe tamni sana ba ang, hwnkhe je rang rohorjakna, rang sanjakna kirijagwi nwphasong call khaiya, kok saya, chwng bai mili tongya hinwi hino. Hwnkhe bongni bo sal phai kheno kam khainai, akhonai nwng bai sobo aswk daily kok sai tongna sa. Hwnkha hwnkhe 20,000 kakha rang, hwnkhe abono san hordi hinwi sao. Hwnkhe ang nogo se kwrwi, ang bahai khe sana sa. Abono hinma se ano buna naio. Hwnkhe ang bo call khaikha, call khaiwi saoka, "Nwchamari ano buna nai tongkha je rang wngmani kisa hosidi," hinwi. Hwnkhe 20,000 babu thangwi rikha, 20,000 thangwi rikha, hwnkhe chini bwkra rok wak phalwi 10,000 kari rikha, hwnkhe down payment rikha 25,000, hwnkhe abo bai bike khungsa pairi rikha. Abo bo doi rohor maya hinwi Saraswati ni dino call khaiwi yang babu sono ama sono norok bwswk bakpar, bwswk bakpar hinwi call khaiwi kutuk hao. Dati ri maya ni. Bike pai rohorkha bini je bo sama mote bike thangwi babu song pai rikha. Hwnkhe rijai kobong kombol rok, blanket rok, gunda rok, aborok bo toni rikha. Aborok kunu nangya. O, norok bike bo pai rikha bono? Tam bike pai rikha bo? Ko 125. 125 Pulsar? Pulsar ya. Haino je Splendor. Ang saimaya aswk bumung rok. Oh, acha. Aborok hoka. Tabo walai kaijak kakthwng hinwi. Hwnkhe rijai kobong aborok kaina hinwi yang to kaina khe to chini borok khe to kaiya diba. Hwnkhe kaina khe kaina hinwi rijai kobong rok joto blanket rok aborok pai tonmani ulo khe bo phaina phaikha. Borok khe se kailiya hwnwi khe ba. Hwnkhe je pai tonmani ani manta abo phaina phaikha. O, hwnkhe nwng mane je bini oro thang tongo koi bosor wngkha? Eko puilani simi? 2.5 bosor wngkha. O, hwnkhe nwng je abo thang tongma hwnkhe bini parents khe kaina gosiya, ya nini yang parents khe kaina gosiya? Yang khe akon bwsa okra se hwnkhe ba kainani Hinwi salaina thangma se kaiya hinwi sao, chwng le kaimaya hinwi sao. Oh, hwnkhe teibo nwng je bini thang tong phuru kaijaya swkang je thang tong khe ta na? Kaijaya swkang thang tong khe ta. Oh. Mane waisano bini nogo thangka mani no borok rok holiya ano, ang beraina hinwi thangmani se, asole ang beraina hinwi thangma se borok rok holiya. Aphuru yang bwkra bwkra chajak kha ta? Chajagwi borok chajagwi ta thangchidi hinwi hino. Nongno chwng kaham kheno kainai hinwi sao. Obo se kaiya borok. Tabukni je nwng aro 2.5 bosor tongmani bisingo khe nini bwkra bwkrajwk borok le bahai? Borok bo da bwsano support khaino no chajakya wng? Thikno bwsani je tongmung hamya phano. Borok no bo tam sanani, borok bo haino nungo sao. Hwnkhe kunu satokya na bwla, satok hwnle bo, baksa satoknai kwrwi kotoknai rok. Satokya tam hwnai nijini ma pha hai wngya abo. Acha mane khe nwng jodi tam sani nini chwla phano ni khorang kok khwnai tei bono kunu kok kwchara last kok je bini tongmung rokno tei. Ang sana muchungo bini a je chuwak nwngmani chamani rokno kisa yakarna bagwi. Hwnkhe bo a je nwngmani jagano kisa derao, bo nwngya chaya tongkha hwnkhe bo tei kisa kaham wngnai hinwi uansugo. Ang bono onek saka, ta nwngdi, cha chadi hinwi. Bo ani kok khwnaya. To tam sanani bono. Hwnkhe nwng buino bo sana muchungo je ani je sak chalai tongnai rokno je face to face kaham khe nukya siya bade abo hai khe ang hai khe ta koro thung ta dukhu man thung. Nwng kaijajak chwla rok to sijak ya. Kaijajak kajijak ya bwrwi rok khe se sijago. Hwnkhe abo hai khe nwng phatsa nai thangmani abo ang ani onek no chaliya. To ang jotono no sana muchungo abo. Oh, mane khe nwng mane o chwlani ukolok background detail kaham saimaya khe thangmani, ani nabo niji niji no chaya wngjak kaham twi khe. Ang abono sana muchungo je ani je sak chalai tongnai rokno, je ani se tola tongnai rokno, je chwla rok je naithok bai simi abo wngya. Bo bahai wng tongkha, agi bo bahai wngwi tongkha, bo tam tam wngwi phaikha, abo joto siwi akuwi nana nango chini bwrwi rok. Hwnkhe hamjakmani bisingo je hamjago hwnwi simi thangmani abo bai onek, abo onek chaya. Mane life ni chikonsa mistake no onek problem khai mano hwnma kok ta. A mistake no nini life o tabuk amo hai wng tongo ta. Tabuk tam se nosto no hwnma kaisa kaisa hai de ba. Life nosto hwnma hai wng thang ta. Hwnkhe je nwng nini chwla no hwnkhe o je nwng ma chama jaga no bisi ekdom chajak sukliya ta, haino ble.